kadum kar binglo pini larmazan ke alo 51 kar bi youth facial mati KYF ilitum kar binglo pen kese thangklong alun sepo mati singer tum alang tum live perform po 17 February 2025 apor baji trokpen alang tum lun ikpo sing Mirjang long kilun jiatum belai kenlo Bijoy Lekthe Raju Rongphar Akangsha Enghipi Jiten Tersng lapen Rina BP alang tum ase pen mate alang tum live perform tum thek ik long po taralang su dipua long Mirjang Achetai long kilun jiatum belai kenlo Ilyas B Tokbi Mosumi BP Pressing Tisu Buddho be lapen Amrita ingti alang tum si lapang so Achetai long alang tum lun ikpo live perform lapen Semson Sing di Achetai long tame live perform ikpo lun heloi atum mate competition lang tum do ikpo ning ke hang abang phubang phuitum labang so Achetai long tame live perform do ikpo lapen Longbi Chidu Achetai long tame live perform do ikpo alang tu amen kelai khenlo Sonali Kropi Jotika Kropi Bisnu Teron Bhoben Hanse lapen Bijoy Phangchu alang tumsi labang so Achetai long ke live performance ikpo kete thangklong mate ase ke jumin nai lunsepo lapen lunsepi tum lai khenlo pini kilun jiatum mate live performance jiatum iklo 17 February 2025 kar bibi polho taralang solong alang tum live perform ikpo baji trokpen asi pini lamazan mate video kelan sikang tonlo kur bangtu